satu ustaz yang mengatakan, ini yang membuat saya ingin tanya, betulkah Pak Ustaz, doa-doa dalam Al-Quran kita tidak boleh baca ketika rukuk dan sujud? Ustaz ulang sekali lagi, betulkah kita tidak boleh berdoa dalam rukuk dan sujud, doa-doa yang berasal dari ayat Quran? Contoh, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Itu dalam Quran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dari Quran. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Dalam Quran. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Sungguh banyak doa-doa yang diajar oleh Allah dalam Al-Quran. Pertanyaannya, betulkah Pak Ustaz ada larangan dari Nabi? Coba dengar apa kata Sayyidina Ali. Aku telah dilarang oleh Allah, nahani Rasulullah an aqra al-Quran fir ruku'i was sujud. Aku telah dilarang oleh Rasulullah membaca Quran ketika rukuk dan sujud. Hadis. Jelas daripada hadis tersebut, kita dilarang membaca Al-Quran ketika rukuk dan sujud. Kalau ditanya mengapa? Antara lain penjelasan daripada ulama hadis, Quran itu kalamullah. Kalamullah tempatnya paling tinggi yang perlu kita hormati. Sedangkan rukuk, lebih-lebih lagi sujud, ketika itu kita sedang berada pada posisi merendah. Jadi tidak wajar bila Quran dibaca dalam rukuk dan dalam sujud. Alasannya, karena Quran itu kalamullah. Kalamullah itu maha tinggi. Takkan kata-kata Allah yang maha tinggi kita baca ketika kita sedang merendah. Tapi hadirin dan hadirat, itu sebabnya tidak sempurna orang yang tahu hadis, tapi bila dia tidak tahu fiqh. Ulama fiqh menyebut yang disebut oleh Nabi membaca Al-Quran. Tetapi apabila orang yang membaca itu dengan niat doa, walaupun ia daripada ayat Quran, kita bukan membaca Quran dalam rukuk, dalam sujud, tapi kita berdoa sebagai doa yang diajar oleh Allah dalam Quran, hukumnya boleh. Tergantung niat. Maknanya niat kita mesti niat doa, bukan niat membaca. Itu sebabnya tidak sempurna seseorang pakar hadis tapi dia tidak pakar fiqh. Ustaz buat contoh hadis Nabi. Khairu sufufir rijali awwaluha wa syarruha akhiruha. Wa khairu sufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha.
Sebaik-baik saf laki-laki ketika salat berjamaah adalah saf yang paling depan. Seburuk-buruk saf laki-laki yang paling belakang. Seburuk-buruk saf perempuan, sebaik-baik saf perempuan paling akhir. Seburuk-buruk saf wanita paling depan. Hadis. Hadis sahih. Itu kata ulama hadis. Apa kata ulama fiqh? Di zaman Nabi, antara saf laki-laki dan wanita tidak ada tirai. Tidak ada divider. Tidak ada kain rentang. Itu sebabnya wanita bila pada saf yang terakhir, merekalah yang paling selamat daripada fitnah terhadap laki-laki karena tidak ada tirai. Tetapi kata ulama fiqh, bila di dalam masjid atau surau ada divider, ada kain rentang, ada tabir, sehingga tidak timbul fitnah antara jemaah lelaki dan wanita, maka kembali hukumnya semakin dekat makmum wanita kepada imam, makin afdal. Oleh sebab itu, bila ada tirai, wanita tetap yang paling afdal bila berada pada saf yang pertama. Nak buat contoh. Jadi kembali kepada soalan, bolehkah Pak Ustaz kita berdoa dengan doa-doa yang ada dalam Quran ketika rukuk dan sujud? Jawabnya boleh, tapi dengan syarat, dengan niat doa, bukan dengan niat membaca Al-Quran. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, mohon pencerahan Pak Ustaz. Saya mempunyai koleksi tapes. Tape recorder. Ada dulu tape atau kaset ceramah-ceramah yang berusia 20 tahun yang lalu. Sekarang tidak boleh diguna pakai lagi akibat perubahan teknologi. Bolehkah saya bakar, Pak Ustaz, tip-tip tersebut, kaset-kaset tersebut, yang mungkin kaset itu dari ayat Quran. Kaset-kaset itu ceramah-ceramah agama yang baik-baik. Jawabnya boleh. Sama halnya dengan Al-Quran. Dulu kita pernah jawab, apabila kita punya Quran yang sudah lama, kita ada Quran yang baru, dan dia tak digunakan lagi, karena sudah ada yang baru. Sedangkan dia sudah lusuh. Hukumnya boleh dibakar. Gali suatu tempat, masukkan Quran tersebut atau kaset tersebut, lalu dibakar. Akhirnya jadi abu. Kemudian ditimbus. Bukan maksud kita hendak menghina Quran atau hendak menghina kaset-kaset tersebut. Tapi ulama fiqh berpendapat dibolehkan dibakar bila dengan tujuan demikian. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bagaimana Pak Ustaz, sebelum ini kita hanya menyebut Allah, tidak Allah. Berdosakah kita tanpa sedar atau tahu? Soalan ini Ustaz pernah jawab. Ada satu orang dalam video menyebut, Allah, alif lam lam ha, lam yang di tengah kita baca dengan mad,
Allah panjang. Tak boleh baca Allah. Itu sebabnya bila kita tulis dengan rumi, dia akan jadi A L L A A H. Allah. Allah. A double L double A baru H. Hadirin dan hadirat, ada betulnya juga, tapi Ustaz nak tambah sedikit. Dalam sebutan memang perlu kepada dipanjangkan Allah. Tapi dalam tulisan, bila kita tulis sebagaimana biasa, A double A H, hanya satu A, Allah. Tapi bacanya Allah. Boleh, tak dosa. Ini sebagaimana zikir kita, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Semuanya ada mat panjang. Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan pandangan Syekh Nasaruddin Albani. Bila seseorang wirid habis salat, ganjarannya besar. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, lalu diakhiri yang ke-100-nya, La ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah ampun dosanya walau sebanyak buih di lautan. Apa kata beliau? Ada orang yang membaca zikir-zikir tersebut dengan bacaan yang tidak tepat. Subhanallah, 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 Subhanallah. Karena ingin cepat, kadang-kadang dia hanya baca Subhan, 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 Subhan. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata beliau, bacaan macam itu tak akan diterima oleh Allah. Sepatutnya baca Subhanallah, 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 Alhamdulillah, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau kita ingin cepat, bacalah dalam bilangan 10. Ada dalilnya. Bila bacalah dalam bilangan 11. Ustaz ada baca, Ustaz ada tulis dalam buku Ustaz, Himpunan Salat Sunat. Maaf. Ya, nama buku Himpunan Salat Sunat Rasulullah. Dalam bab zikir, iaitu zikir setelah salat, ada 5 macam. Ada 33, 33, 33. Ada 33, 33, 34. Ada 10, 10, 10. Ada 11, 11, 11. Malah ada yang 25, 25, 25. Cuma yang 25 ini 25 Subhanallah, 25 Alhamdulillah, 25 Allahu Akbar, 25 La ilaha illallah. Hadis riwayat An-Nasa'i. Jangan kita kejar yang banyak bilangannya, tapi subhanallah, tak akan diterima oleh Allah. Karena tak betul bacaannya. Allahu a'lam. Pak Ustaz, sekarang heboh hal tutup aurat bagi wanita yang pakai telekung.
Dan di dalam telekung juga mesti tutup aurat. Mohon pendapat Ustaz mengenai perkara ini mengikut hukum. Walaupun soalan ini sudah Ustaz jawab beberapa hari yang lalu, tapi Ustaz ingin tegaskan sekali lagi. Di antara syarat sah salat menutup aurat. Yang penting auratmu tertutup. Tentu saja dengan kain yang tidak jarang sehingga kulit kita nampak dari luar. Itu bukan telekung. Telekung ini mesti dapat menutup bahagian badan yang di dalam. Tutup aurat. Dan bagi wanita, aurat dalam salat dan aurat di luar salat sama. Itu sebabnya telekung bukan jadi syarat. Kalau seseorang memakai long dress, baju kurung, kemudian memakai mini telekung, tertutup dadanya, bila salat, sah salat. Sebab aurat wanita seluruh tubuhnya kecuali muka dan tangan. Hingga pergelangan. Oleh sebab itu, bagi pandangan Ustaz, tidak menjadi syarat bahagian dalam telekung itu mesti menutup aurat. Kononnya, bila dalam telekung itu hanya pakai t-shirt atau rompi, kononnya tidak sah. Tidak. Minta maaf kalau Ustaz dalam hal ini tak setuju dengan pandangan itu. Sebab syarat menutup aurat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tolong jangan kita persulitkan agama Islam ini. Kata Nabi, yusrun. Al-Islami, dinul Islam, yusrun. Agama Islam ini mudah. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kemudahan bagimu. Dan Allah tidak mau menyusah-nyusahkan kamu. Al-Baqarah ayat 184. Okey, lanjutan dari pertanyaan tersebut. Ini pertanyaan yang terakhir. Satu lagi soalan Pak Ustaz. Dalam sosial media, ada yang berkata, tak boleh pakai baju tidur yang kita pakai masa tidur dengan tutup aurat dengan telekung untuk salat fardu atau salat sunat. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, kita pakai kadang-kadang ketika tidur hanya t-shirt. Kadang-kadang kita pakai piyama. Tahu ya, piyama? Iaitu pakaian tidur biasanya. Atau kita memakai pakaian yang disebut dengan apa itu? Pakaian Jepun. Apa namanya? Tolong komen. Yes, pijama. Selain itu, pakaian Jepun selalu dipakai oleh wanita. Kimono. Kimono. Yes, kimono. Terima kasih. Kita pakai kimono. Lalu salat, setelah ambil uduk, masih lagi pakai kimono atau piyama. Lalu wanita pakai telekung. Tutup bahagian luarnya. Piyama atau kimono
Tidak ada najis. Lain halnya bila ada najis. Sebab syarat sah salat, hendaklah bersih pakaianmu, bersih badanmu, bersih tempat kamu salat. Sah. Apakah setiap kita tidur itu automatically bila bangun kimono dan piyama kita menjadi najis? Tak ada satu orang yang cakap macam itu. Lain halnya bila kita bangun, kita terasa bahawa kita mimpi ke, terkencing ke, atau keluar najis ke dari salah satu depan ke belakang. Yes, itu mesti. Tapi biasanya kita tidur, kita tak buat perkara-perkara yang boleh mendatangkan pakaian itu bernajis. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa dan jumpa lagi insya-Allah pada Ahad yang akan datang. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah rahmat dan kasih sayang-Mu kepada mereka, ya Allah, sebagaimana mereka, ibu bapa kami, telah mendidik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, lindungilah kami daripada fitnah neraka. Lindungilah kami daripada azab neraka. Lindungilah kami daripada fitnah kubur dan azab kubur. Ya Allah, lindungilah kami daripada fitnah kekayaan dan fitnah kefakiran. Ya Allah, bersihkanlah hati kami dengan air salji dan air dingin, dan bersihkanlah hati kami dari segala bentuk penyakit hati, terutama syirik, hasad, dengki, riya, ujub dan takabur, sebab kesemua dosa-dosa atau penyakit-penyakit hati itu dapat merosak amal-amal baik kami. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.